alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Murubbi kiram, alim ulama, activist báin ól, bála asó buli acá gorí, Allah beggúnore bála rakók, hámica dua gorí. Eid kúb mubarak. Eidor zasé aziya eçé dui din, Bormar Bangladecor mazé aijja ek din, Eidor cúru óriya. Te yiántun aziya Eidor mazé ekkán zasé hóbor laimmi de, Mer 3 tarík 2021. Te hóbor yián publish goijjé de Arakan Express News hoó de ibattú zasé publish goijjé de dahá zar. Abar zasé yiánor mazé statement ekkán dahá giyé. Lamattú ekkán statement añí ziyán dóijji yián statement. Yián zasé niyalaiyé de. ရခိုင်ကျောင်းသားများ ကျောင်းသားသမဂ္ဂ hoó de asé, Rakhine Arkanor zasé, Rakhine Peri eriya. Te Rakhine Peri Arkanor zasé nila Mogor zasé, iskul fuaindor zasé torfóttu, Islam basawangor zasé, ziín niki Musolmanor zasé, ruza bade Eid ziyán asé, yiánor zasé, Eid parade hoó de ziyán niki Eid eriya. Te Eidor ekkán zasé, lowa tará diyé, endilla ekkán zasé mubarakbad zasé Eidor, endilla diyé en hoó de eriya tará lekíyore zasé yián ekkán publish goijjé. Te lekíye de zasé, aikkabar zasé, ရခိုင်ကျောင်းသားသမဂ္ဂ ခေါင်းဆောင် ókkol, zasé endilla Rohingyar zasé, ကျောင်းသား ókkolor zasé, Rohingyar iskul fuaindor zasé endilla gór ókkolor mazé, tará zasé endilla dawotot giyé de, Eidor dawotot. Te Eidor dawotor mazé beraite giyé en hoiyaró lekér, yiántu foto ókkol asé, onora dekíba. Iín foto ziín dekór, lamattú zasé, eçé hána hádde dekór. Iín zasé, Mogor iskul fuain ókkol, Musolmanor iskul fuaindor eçé, tará beraite giyé de Eidor fuain mazé, Eidor aziya Eidor mazé, aziya zasé binna Eid fori bade, tará beraite giyé de eriya. Te héçe zasé yián ekkán statement tulé tará, zasé beci cúndor gorí hotá tará lekíye. Te yián, yá bade zasé yiántun lekér. 2012 Arkanor zasé endilla uttoror zasé ziyán niki mosola mosoli ókkol asé hínor sombonde. Endilla ekkán zasé Mog adde Musolmanor bútore zasé endilla sase mu hoó de zasé iín zeddúr accíl yián tinara zasé homi giyé goi. Héçe zasé ehón ehón zasé tará kucíc gorédde, Rakhine State AA zibá asé, íba zasé, decór maincóre zasé endilla, zeddúr fare héddur. Tará zasé óuccóre goré de, óuccóre báin ziyán niki tará hókumotor báin asé, yiánor mazé tará kucíc goríyore zasé, kessúta héçe bútore zasé, tará endilla mosola mosoli loiyore zasé, tará dini torfe zasé, bábi sinti aró tará ekkán zasé endilla decision ot mazé kucíc gorí zadde. Yián ekkán sase mu ekkán bec gorí óibolla buli, endilla decór maincór bútore, endilla zat ókkol, endilla zasé, endilla koumi ókkol zasé, endilla koumiyoti zasé, beggún endilla ektelaf no óiyore zasé, tará zasé, sín loi iye gorí aró mani, era suri aró mumikka gorí endilla aibolla buli, tará endilla ekkán zasé, beca beci kucíc gorí aidde zasé, yiánor zasé, ziyán niki ana tengor zete zasé, Borma military ókkol asé, hítara zasé endilla, beca beci zasé, tará zasé endilla, dorbor gorí óile zasé, lumiyo bata ókkol zasé, iín zasé, dipaka ziyán niki asé, zator bútore zasé endilla, koumiyoti zasé, óibolla buli zasé, tará endilla gorí aiyóre zasé, endilla koumiyoti mazé zasé, ador muhabbot no táibolla tará ziín gorér. Te híinore zasé Bormar hókumottú uddá zasé giya gorí aró tará zasé dusára bar ULA adde AA zasé Sudan sasón lombe goijjé de héçe zasé hotá iín tuillé en hoó de eriya. Te zeén niki zasé ULA zasé, AA zibá asé, íbar aró zasé Sudan sasón lombe mazé hoibar zasé zimmadar asé de zasé zibá niki Kainsuka asé. E Kainsuka torfóttu zasé hotá iín zasé, tuillé de eriya hotá iín zasé Mog adde Musolman Rohingya ziín asé. Híinor ekkán hondilla ekkán situation soli aá foredde yiánor sombonde hotá ókkol lekíye de eriya. Yá bade yó zasé, decór siyasotor mabote zasé ziín niki Rakhine Desar, ziín niki Arkanor mazé iskul fuain ókkol asé, ítara zasé zindilla zasé tarár, kabioloti ókkol zasé dahái aró tará zasé endilla power use gorí aró zasé Rakhine ကျောင်းသား ókkol Rakhine or zasé endilla Mogor iskul fuain ókkol magga tuttor fottu zasé, aziya foijjonto zasé, Islam, niki Musolman asé, ítara zasé, Eidor mazé zasé, zaiyóre tará endilla ekkán zasé, tará mubarakbad zasé, lekí aiyóre mubarakbad ekkán di aiccé, ítara endilla. Yá bade asé, Aikkafor mazé zendilla zaga ókkol asé, zaga ókkolor mazé endilla Rohingya ကျောင်းသား ókkolor zasé endilla zagar mazé zaiyóre endilla Eidor zasé, kúci ókkol zasé, banaiyé endilla zaiyé en hoiyóre zasé tará ehón, Rakhine iskul fuain ókkol zasé, yiánor mazé beraite giyé de, yián ókkol zasé tará hoi dahá de eriya. Motamuti ehón hotá óilde zasé, eçé ottú ziín hotá tará lekíye statement or mazé, híinor mazé honó Rohingya hoi no lekíye, kiyólla, Islam basa Musolman hoiyóre lekíye. Toi onora buzá foredde kiyán hoilé, añárattú ehón, bout báindottú itará, ziyán niki statement leikké, yíanor mazé ziyán niki, yíanor mazé hoóde Musolman, Rohingya no leikké, yían bout dhila hoibá tuáñra. Bout bout báindottú buzá foribó de kiyán hoilé tará Bangali kala hoiyé de zattór mazé zasé, tará Islam musolman de no. Te aijja zasé Islam musolman hoiyaré aiyér, yá baade zasé fore hale zaiyaré zasé bout statement mazé Rohingya lekér. Te ehón zasé kessú maincé, kessú Mog ókkole ziín niki ULA de ziín accíl híin tó zasé, ziín niki naingér tamma ókkol furan asé, Doctor Asian tará, Doctor Kwe Maung endilla zasé, Doctor Kwe Maung ín beggún zasé tará koumiyoti zasé hásrot foida goróya. Ehón AA Teddo zibá aiccé híbaye zasé ehón koumiyotire zasé ek goríbolla saádde, tarár bout mamela fúna giyé, bout tarár zasé endilla statement fúna giyé, bout tarár zasé endilla hotá tará buzá giyé. Te tará ekkán saádde koumiyoti uggúa óibolla buli kiyólla Arkanor mazé zindigi bór Borma loiyaré larái gorí baade yó táa foribó de duwá koum, yá baade yó zasé Bormaye cánti gorí dile yó táa foribó de duwá koum, héçe honó uggúa zaibo, uggúa táibo héndilla no. Te héçe bútore duniyar bútore zasé ekkán ador muhábboti táibolla buli bout bosór óite zettór mazé ekkán gainginne bout dhíla soli aiyér koumiyoti ín beggún hótom óibolla buli AA Teddo zibá asé íbattú bicí kucíc gorér. Te AA Teddo í zasé, yar age yó zasé endilla Southern Sachin Lombo ókkol tará hámica goré. Ibá í zasé endilla Duriya Baingan hoódde eriya Dumotto. Te Dumotto Southern Sachin Lombo goijjé de híbar mazé yó tarár zasé hoibár zimmadari kain só kain asé híte yó hotá hín tuillé en hoóddiya. Honnán tuillé de. Koumiyotir bútore ekkán koumiyoti aibólla Borma hókumote mazóttu aiyóre zasé inta gorér de híinore kabu goríbolla buli hítarar bútore híin hotá soler en hoódde. Yá baade yó zasé ekkán cúkuriya hotá, aziya zasé Mogor fuain musolmanor góror mazé zasé Idor cútki mazé giyé en hoilé, te yián ekkán nizottún ekkán kúci lage de hotá mor báiyain. Te kiyólla añára Arkanor zobinor mazé bout bosór óite añára así de hísabe añárar maa boin, añárar bafdada, fordada Arkanor zobinot tái baade añárar bútore zasé ekkán endilla muhá halahali Mogor bútore bout dhíla ói accíl. Te híinore hótom goríbolla buli zodi tará saát dóile yián ekkán kúcir hóbor, bála hóbor. Te yián asé, yián ekkán zasé Moge musolmanor Idor zasé aziya ekkán zasé kúci zahér gorédde yián ekkán onora buzíbolla buli aní diyé ki. Te hás gorí zasé beggúnottú buzá foredde, híin ekkán zasé ar nú yián loiyóre báfa foredde eriya. Allah beggúnore báfibolla toufik douk. Yián tó ekkán hóbor, Rohingya 30 zon loiyaré aiyér de ekkán dhoóñr bot. Tel fúrai zaiyóre zasé endilla, endilla zasé, Malaysiar zasé, doriyar faní lainottú zasé endilla góille giyé en hoódde eriya, endilla mokká ekkán hóbor faiyí. Alostar endilla telor zasé, loiyaré zasé, tará Rohingya ókkol zasé endilla góli no fare de, endilla tará moman zasé góille giyé, endilla ekkán zasé hóbor. PATI zasé endilla bot loiyaré zasé endilla 30 zon foijjonto zasé aiyér de endilla boóñr bot eriya. Endilla tará tel fúrai zai baade de tuáñra Malaysia decór bútore góille giyé endilla zasé Malaysiar decór endilla zasé Nevir torfóttu asé tarár endilla Nevir ikká zasé mani adama gorí zasé góille giyé en hoóra. Te adama gorí góille giyé en hoiyaré zasé tará eddur foijjonto leké eriyantu. Yá baade leké de zasé tará beggún zasé endilla Langkawi asé de zaga yíanor mazé Pololoma hoiyaré ekkán zaga yíanor dhákottu eçe zasé Marine Retreat asé de ítara PPM or torfóttu asé taráre, gelde hailla zasé bine 11 baze taráre dóijje en hoóra. Tarár hátomá dóra háiye. Endilla tarár bútore zasé manúic asé de, boc no furá de, endilla manúic loiyaró endilla 17 bosór, 17 zon foijjonto morotfuain, endilla maiyafuain 20 zon, endilla fuain asé sair zon. Kula hale tarár bútore zasé endilla 30 zon foijjonto zasé faa giyé en hoór. Yián tó aró lekédde Kanda zasé tará Rechok hoódde asé endilla fulicor torfóttu zasé endilla fulicor zasé komicon ókkol zasé endilla Wen Hasan hoódde asé íbar torfóttu, Wen Ahmad, te íba zasé Cinsa Miyang hoiyaré zasé taráre zasé endilla ziyólir bútore zasé endilla tará zeng gorédde endilla manúic buli hoiyaré taráre saisé goríyaré zasé taráre ehón taráre becá beci cek gorér en hoódde eriya. Yián zasé tel fúrai zaiyaré zasé bot yián zasé endilla giyé zaga yiánor mazé en hoiyaré lekér. Te yá baade yó lekédde eçé Malaysia bútore zasé endilla no gólibolla buli tará endilla hoiyé. Toóu zasé tará tel fúraibálla, tel zetót fúraiyé hénor mazé tará ikká góille goi, en hoiyaré zasé tará endilla lekér. Te endilla zasé tará ehón hálot óilde zasé Malaysiar hókumotor hañsé tará dóra háiye en hoór. Yá baade asé decór endilla fanir lainor zasé tará, fanir lainor ziín nebi asé, tarár torfóttu zasé endilla zibá niki zasé ek zagattú ek zagat zasé co gorí zasé ziyán niki moddima asé yían loiyaré taráre moddima goríbou. Taráre en hoiyaré zasé taráre tuli félaiye en hoódde eriya ó. Te endilla ekkán hóbor, te yián zasé online or zoriya tará hóbor endilla far en hoór. Yá baade yó zasé yián foto uto dahá zadde endilla buçe tuçe onora dekór. Te endilla hóbor zasé aró diyan aiccé. Endilla hóbor aró diyan aiccé de Malaysiar mazé góille giyé de endilla 140 zon loi ekkán hóbor, yá bade 200 zon loi ekkán hóbor, endilla hóbor ókkol diyan aró laimmé. Te yián loi de tinnán. Te yián tu Idor zasé dui sair dinor bútore zasé tinnán hóbor laimmé Malaysiar. Te onora hoi faro Malaysiar hóboror mazé zasé Malaysiattú endilla manúic ókkol diyol báñgi de aiyé de hodún maincólla buli héçe endilla hóra hoiyé de ottór mazé. Ehón manúic iín hontú niyélle ki, Bormattú niyélle ki, Malaysiattú aibálla ki, Bormar héçaguttú niyélle naki zasé Bangladecor héçaguttú niyélle aijjó honíkka hoi no fare. Te motamuti iín zasé beggún Malaysiar mazé zaiyóre ozor goi de héndilla bud ókkol dahá zadde eriya. Te Malaysia zadde yián zasé aijjó foijjonto hom noór, aijjó foijjonto giya gorí no farer. Óre Bormar mazé yó zasé, Bormar hókumotor hañsé Arkanor mazé elan gorí diyé, endilla manúic dóra foille zasé dóribálla. Yá bade yó age lóti dórer ó. Yá bade Bangladecót tó endilla security di bade yó, endilla Bangladecór mazé duto mottó dóra fori bade yó, aijjó foijjonto zasé iín keéngorí manúic iín zaiyóre foóñser goi yián hoilé ílar kuduroti. Yá bade yó zasé e Bormar mazé ziín niki Arkanor rasta asé Rengun zaibar zaga, híinor mazé yó zaga zaga ótode dóra forer tin zon, sair zon, fañs zon, 10 zon. Te iín dalal ókkole zasé dui sair zon, dui sair zon loi zai, loi zaiyóre zasé tará zoma gorí endilla budor mazé tuli diyé de eriya. Endilla zasé untú zasé giyar Eraudir intu, Kotongor intu, hintu zasé keén keén gorí tará Thailandor intu bera suraiyóre zasé ódode dalal ókkole zasé iín zasé foóñsai der. Te dalal ókkolor ham aijjó hom noór. Te beca beci zasé buzón sa ehón halotor tokazar mazé hondilla ór hoilé Rohingya koumor halot kiyólla endilla óiye buli zasé buzí fúnla fai. Te iín beggúnor nam ódede Rohingya, oinno koum zailé yó Rohingya, ehón Bangladecóttu zailé yó Rohingya, bana Rohingyar nam dóriyóre zasé, Rohingyar uore zasé e mosibot ókkol ói zargói. Ehón Malaysiar halot buzí tó sailé, iín manúic dá yó híinor zoriya buli ze dilla hotá ókkol fúna zar eçe. Ehón cek óiye, eçe zasé endilla dóradóri óiye, bout dhilla óiye. Allah beggúnore hári gorouk, iínor sombonde báfibolla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.